Lai Siangtho mun khat kong sim ding a, kong sim khit ciangin ah thungetna tawh hong huh dingin ah ka lungsim ah hong kilang ahih manin ah Pa Cin Khup Jesu min tawh cial ding hi hang. Piancil a lian 27 a neu 4. Ka sih ma-in nang thupha kong piak theih nadingin kei duh bangin an lim hong bawl inla, ka nek dingin hong paipih in, a ci hi. I thubulphuh dingin ah kei duh bang an lim hong bawl in, ci hi ding hi. Thungetna neihsak dingin ah Pa Khup sam ni. Lungdam ung Topa. Tuni-a khangno hun in ah nangman thupha hong pia in ah, hun nuamtak maite tu ciang Topa nong gualzawhpih nakpi tak lungdam thu kong ko masa uh hi. Tuni takin khangnote zongin ko Topa upate zong hih lai pai mi khempeuh nangma min tawh a nong vak ding ahih na tapa Sia Thang hong zatsak ngiat in. A muk a kamte hong zatsak ngiat inla, khut khatte hong zatsak ngiat inla, ko a za ngaite in ah nuntakpih ngiat ding, a thu hing ngiat dingin Topa tuni-in na tapa a tuam vilvel hong zatsak ngiat ta in. Ko a za ngaite in zong Topa nakpi takin phattuampih le nuntakpih ngiat dingin Topa Pasian nangman thupha hong pia ta in. A muk a kam le a nuntakna pumpi khempeuh nong zatsak dingin na khut kuang sungah na tapa nuntakna ap le hun le vai kong apsak hi Topa Jesu aw. Halleluiah. Ai le na tu vo le. Thungetna tawh ngapsak a tapa Pa Cin Khup Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni i thulu ding pen nang duh bang zong hi lo in ah, na lawm duh bang zong hi lo in ah, hih takah kei duh bang an lim hong bawl in cih i thulu hi a. Tua ma-in ah a pianma thu tawmcik khat gen ding hi hang. Tuni-in ah a thu ah i lut ma-in ah khangnote tungah lungdam ka ko nuam a. Khangno pastor pa Sia Lampi ahi zongin ah, khangno makaipi ahi Sia Joseph ahi zongin ah, a seppih a lawm teng tawh ahi zongin hun a zang ding ci-in ah hong zaksak tak ciangin ah lamdang bang ka sa a. Tulai zin le leng zong kinei in ah, siate sung pan zong a kilawm zaw zong om cih zong ka tel a. Bang bai zongin ah Topa'n deih hi ding hi ci-in ah hong ho ciangin ah, Sia Lampi in hong hopih ciangin ah ka na mang a. In Sia Thawng Sian hong lap zo leh Sia Thawng Sian ding ci-in ah kei amah tawh ka na kiho a. Ahi zongin ah kiho zel, kiho zel in ah hong lap zo mahmah lo ding suak hiang cih ciangin ah kei hong ding ka hi hi. Halleluiah! Hei ha! Hei ha! Halleluiah! Khai lungdamna i khut beng khawm dih ni. Praise the Lord! Halleluiah! Tua pen thu khat khung khin veng aw mate. A kituak in i cite khut beng zel ci ven maw? In i sermon tak ciangin ah a kituak in cih kam le aw na zak leh khut beng zel ding hi teh. Amen. Halleluiah. Tu-in ah Isaac i a innkuanpihnu a zi pen Rebekah hi a. Tom gen mahmah ding hi hang tuni i thulu pen. Rebekah in ah nau hong pai hi. Nau hong pai tak ciangah bangzah pha cih pen a man thei lo. A lawmpa Isaac in zong thei lo. Amah a ngiat a painu Rebekah mahmah in zong thei lo. A hangah a sungah naute kitawng mawk ahi ve. Kilai, a kilai om, a kilai om hi mawk ahih ciangah khat sangah tamzaw hamtang ding ahi ve. Kilai, a sungah naute gel kibuan mawk ahi ve. Tua a kibuan tak ciangah aman zong lamdang sa. Hih bang peuhmah bang hangin ah kei hong kigim bawl thei hiam? Ken tun thu ngen in ah Topa kiangah ka dong ding hi ci mawk ahi ve. Topa kiangah ka dong ding hi ci. A sungah nau kilai hi mawk ahih ciang a lungkham lua. Topa kiangah a dot takteh Topa in bang gen hiam cih leh Piancil 25 a neu 23 ah, Topa in ama kiangah na gil sungah minam nih om a, nang sungah a suak mihing nihte kikhen ding hi. Khat pen a khat sangin hat zaw ding a, a u zaw in a nau zaw na sem ding hi ci mawk hi. Na sungah minam nih om a, ciamteh ding hiang. Na sungah minam na sem. Tua hi leh hih tangthu pen a tomin ah tuni tak sut khawm dih i manin ah, ciktakin ah na ngai un. Tua a naupa i tegei bangzah pha bel kithei lo. Ahi hang a suah peuhpeuh teh gilpi um sung pan nangawn a kilem lo a kibuan khin pen kilem nading thu om lo. Tua hi ciang a tomin a gen lehang, Rebekah naupa i pen hong suak. Hong suak in a suak masa pen mul nei hi-in san pempamin hong suak hi ahi. San pempam le mul nei phiatphuat sa in ah hong suak hi. Hong suah tak ciangin ah hih san pempam a mul nei phiatphuat ah hong suak hi mawk ahih teh, a min dingin ah, a min zong phuak pah ni in ah, a min dingin Esau phuak ta. Tua ciang khat om lai. A sanggampa ahi, tua a om lai pen hong suak leuleu. Hong suah tak ciangin ah lamdang mahmah. Tua nauzaw hong suah takteh a upa khetul len kawmsa hong suak khia mawk ahi ve. A upa khetul len geigai, len gige. A sanggampa khetul lensa hong suak khia mawk ahih cianga, bang bai zongin ah hih a sanggampa khetul len kawmsa hong suak khia ahih ciangin ah, a min phuak pah ding a, a min dingin Jacob i phuak ding hi ci. Tua ciangin ah hih gel tangthu pen hong pai, hong pai in ah, tua hong suah lian laitakin ah Isaac pen kum 60 pha ta hi. Kum 60 pha a ta a tawi pan hi mawk hi. Zong citak hi. Kum 60 phak tak ciang ta nei pan. Esau, Jacob. Tua bangin ah a tate uh hong pai, hong pai ei. Hong pai tak ciangin ah Isaac pen hong teek lua mahmah ta. A pa uh Isaac pen hong teek lua mahmah ta. Hong teek lua bek tham lo in ah a mit in khua hong mu thei nawn lo. Sun khuavakte a nuam a mu thei nawn lo. Sun hun zan hun pen a nuam a zang thei nawn lo. A hangin a mit tawh ta, teek lua ta ahih manin ah khua mu nawn lo. Khua mu nawn lo tak ciangin a pa uh hi Isaac in ah Esau tungah, amah Esau pen a u zaw ahih manin, Esau kiangah, "Hong pai in ka tapa, kei pen tun si dek ta ing, bang hang hiam cih leh teek lua mahmah in ka guai lua mahmah ta hi. Tua ahih manin ah ka nuntak laitakin mehlim anlim hong bawl in, thupha kong pia nuam hi. Na thalkekte la inla, na thallawngte puah inla, na thaute, na thalte, na teite tat ngil inla, gamlakah vasa ahi zongin ah, sa ahi zongin ah va beng in. Bang hang hiam cih leh ka sih ma-in thupha kong pia nuam hi," ci. I thulu pen kei duh bang anlim hong bawl in ci. Ciangin ah a upa a kithawi hun sung kikalin Isaac i gen le a vaikhak thu a zi ahi Rebekah in za sim khinkhian in, Rebekah in a zak sim khinkhian tak ciangin a nauzaw Jacob pen deihsak ahih manin huau khiankhian ta, huau sim ta. Ka za hi, na pa in kei pen teek ta in ka mit in zong khua mu nawn loin sikuan ta ka hih manin ah ka sih ma-in thupha kong piak theih nadingin an lim hong bawl in, gamlakah pai in, sate va pel inla sa va beng in ci-in ah hih na upa Esau kiangah sawl hi. Tua thu ka za hi. Tua ahih manin nang pen tun ka thu hong mang ding hi teh. Kithawi in, kithawi mengmeng in. Inn nuai-ah tuaksuk inla, tuuno kelnote lakah a thau penpen, a limci penpen go inla, ci mawk ahi ve. Manlang manlang in bawl inla, tua ciang na pa Isaac in thupha hong piak theih nadingin tua mehlim anlim na pa angah manlang theithei lui in, ci. Thusim hong pia hi. Ahang Jacob in zong lungngai haksa sa mahmah. Nu, kei pen a nauzaw khatna, nihna ka u pen mul nei, kei pen cinel hing. Kei pen a cinel, mul nei lo. Ahang ka u in mul nei. Hi ta hi ve. A nu in ah ka thu hong mang photphot in, hih thu hangin samsiatna hong tun leh nang tangin ka tungah samsiatna hong tung ta hen, cih pen a tapa adingin a nuntakna hong kham mawk hi. Tuni-in ah Rebekah nuntakna sungah i sin ding thu tampi tak om hi. Halleluiah. Halleluiah. Tate a ding a hoih zawk nading ahih teitei nak leh, siat zawk nading hi lo a hoih zawk nading ahih tak nak leh, nu in a nuntakna kham ngam hi mawk ahi ve. Tua hi leh nu, na thu hong mang ning ci-in ah amah zong tuakchuk ta, kelno hong man, a tom i gen hiang. Hong bawl, hong bawl hi. Hong bawl in ah, a bawl theih tawpin bawl in ah, a pa mit khua mu nawn lo Isaac an hong lui, meh hong lui hi. Meh hong lui tak ciangin ah, kei pen cinel mi hi mawk a, ci. Tua an lui tak, an lui ding tak ciang a nu pen hai lo in ah, Esau puanpi la in ah, tua Jacob silhsak ahi ve. A ngawngah a mul om ahih ciangah a mul, a puan mulpi silhsak hi. Tua ciangin, pa aw, tun ne ta aw, nong cih bangin, nong kamvai khak bangin sa ka va beng a, sa ka va pel a, tu-in ah mehlim muinam ahi anlim kong lui ta hi. Thupha hong pia in. A pa Isaac bel khua mu lo ahih cianga, khua mu lo ahih cianga, ka tapa, kong zawt khak theih nadingin ka kiang hong nai in. Ka kiang hong nai in. Mittaw ahih ciang mu lo. Ka kiang hong nai in. Cianga Esau pen mul nei hi mawk cianga a pa zong hai lo ve. Zawt. Zawt in ah, hih a puanpi ngawng multe bel zawt kha hi ve. Zawt suksuk, zawt suksuk, a puan multe zawt zawt kha. Aw, ka tapa, Esau taktak mah na hiam? A hang bangci a gen kiau khat om ahi ve. Na aw in Jacob aw hi a, ci khat om kiukiau ahi ve. Na aw in Jacob aw hi a, a hiang na taksa na pumpi lah Esau aw hi, ci se ahi ve. Aman zong bel tulai leitung pau le bel muangmawh pian maw, matengka pian maw cih khat a aw pana aman mih pian e. A aw in lah Jacob aw ahi a, a hiang a pumpi, pumpi nate lah Esau ahi a. A hang nu thu limlim nial lo a, a mangpa in a tawpna a pa thupha ngah mawk hi. Halleluiah! Halleluiah! Tunin i gawlnopna santakah nu thu mang limlim pen paikhial lo mawk hi. Paisual lo, paikhial lo. A nu thu mang limlim ahih cianga a pa in ah, na aw lah Jacob aw ahi a, a hiang na pumpite lah kong zawt ciangin Esau ahi a. A hang a piak ding thupha khempeuh pia mawk ahi ve. Tua khempeuh a ngah theih nadingin ah Jacob in a pianna nu thu nial het lo a tawzang taka a manna hang ahi hi. Halleluiah. Pianna nu pianna pa thu a mang ngiat dingin tuni takin khangno nungak khangno tangvalte Topan a thakin nang thupha hong pia ta hen. A kituakin hei ha, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Sia Lampi nong hopih phetin ah ki-ap kai ve. Thu ka nget leh Topan hih Lai Siangtho hong pia mawk hi. Ka thulu ding zong pen kei duh bang an lim cih hong hi lian in ah, kei zong lamdang sa. Innkuanpihnu ihmu ve. Kei Lai Siangtho et kul ei ci. Amah zong khat veivei hong hih loklok sa manga kei lo ah ihmut pen nuamsa pha lo ve. Weh, i zite khawng in maw, khat veivei hong hap loklok napi in amah hong ngai lua na hi e. Amen. Nuam hi ei guai. Kei Lai Siangtho en lian. Ciangah hih thulu teng hong pia. Ciangah a sanggampa Esau hong tun ma-a thupha piak ding khempeuh pia khin. Gendan kibang lo ding, ahi hang ken ka kantelna a thupha piak, Isaac in Jacob tungah a thupha piak, a thupha bawl pen nam giat pha hi. Bangte hiam cihleh, khatna ah Pasian in nang tungah vandaitui hong tak henla, an lenggah zu tampi nei ta in. Tua thupha pia hi. A nihna ah na lote hong hoihsak ta hen. Thumna ah mite in nangma na hong sem ta hen. Lina ah minam dangte na mai-ah hong kun ta hen. Halleluiah. Na la ziahziah vo. Isaac in a tapa Jacob tungah a thupha piak pen tuni la ngiatngiat ding a ngei. Praise the Lord. Halleluiah. A kituakin. Amen, amen, amen. Ngana ah, teihtak na ngai vo. Ngana ah na sanggamte tungah Topa hi ta in. Khauh mahmah hi. Na sanggamte tungah Topa hi ta in. Gukna, na sanggamte suan le khakte na mai-ah hong kun ta hen. Khauh mahmah hi. Sagihna, nang hong samsia peuhmah in samsiatna ngah ta hen. Giatna ah, nang thupha hong pia peuhmah in thupha ngah ta hen. A kituakin, halleluiah, halleluiah. Tuni-in ah upna tawh la ding hi hang. Isaac i thupha piak Jacob tungah a tung khempeuh thupha la ding hi hang. Halleluiah. Jacob i thupha san khempeuh kei adingin ka la hi ci-in ah na ki-high five dih vo. Thupha ka la hi na kici vo. Jacob thupha ka la hi na kici vo. Praise the Lord. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Nasia mahmah hi ven. Mawk peuhmah. Nasia lua hi ven. Na tungah vandaitui hong tak henla. Vandaitui zingdai no bang, ngom bang, pang palh bang cih bang la-in phuak ahi ve. Zingdaitui, vandaitui. An lenggah zu tampi tak nei in ah, na lote hoihsak hen, hi ngiat hi. Na sanggamte adingin Topa hi ta in hi lai ve. Na sanggam, na suan na khak, na sanggamte suan na khakte khempeuh na mai-ah hong kun ta hen. Pui reureu khop mai. Halleluiah. Halleluiah. Ka tui pen hialah om bawm mate ko san pe pak sin aw. UPC thong fate tui lo in kan nung zo lo ni hi. Tui mah kisam e. Mizo pau zang leng Mang pau tang hi bawm mate. Topan hih thu gen ding lemsa in ah, keimah hong dingsak ahi ta ve. Halleluiah. Halleluiah. Tawmkhat hong nungtolh kik pak ding hing. Nangma sungah minam nih om cih pen maw? Minam nih cih pen kha thu a tun la ding hi hang. Biakna le biakpiakna le kha thu a la pak ding hi hang. Nangma sungah minam nih om a, tua gel pen kilem het lo ahih manin a khat sang a khat zaw hat zaw ding a cih pen. Tua hi leh tu ngaihsun in, nang sung le kei sungah hih pumpi a uk nuam nam nih kituh tawntung hi. Kituh den hi. Kibuan den hi. Hih pumpi a deih bangah a uk nuam nam nih om a, nam khat pen hih a nungta Jesu Pasian hi a, nam khat pen a haza tawntung Diabola, Satan, galmang tawlpuak hi mawk ahi ve. Galmang tawlthep hi lo, tawlpuak. Tua hi ciah hih nam nihte kitawngtawng. Nang hong ukcip nuam a hih nam nihte kitawngtawng. Tua ahih leh hih mi nih, hih nam nih ci mai ni. Hih minam nihte kitawngtawng ahih manin na pumpi uk nuam a amau kitawng ahih leh nang na piakna peuhpeuh ah na khentatna lamlamte a zo ding ta hi. Halleluiah! Halleluiah! Topa telsiamna thupha hong pia ta hen. A nungta Jesu Pasian lamah na khentat a, na kipiak leh tua Satan Diabola, tua galmang tawlpuak pan lel ding hi mawk hi. Lelta thuak ding hi mawk hi. Amen. Praise the Lord. Tua mah tuni-in ah na sungah minam nih om cih tuni-in ah kha lampang panin ah tua ka lungsim ah hong kilang mahmah hi. Minam nih. Bang bang ahi zong tuni ciangciang nang le kei tuni-in ah muh loh Pasian, a nungta Nazareth Jesu Pasian liansak i hih manin, tua mah teel i hih manin gualzawhna a ngahte i hi hi. Halleluiah! Halleluiah! A kituakin praise the Lord, kipsak dih ne, khut beng dah tawh. Tua ciangin ah Hebru a lian 5:13 i sim ciangin, nawi bek a ne laite pen naungek ahi hi ci. Tun nawi bek ne ne lai ding hiam? Nawi tui kitulhtulh lai ding hiam? Hi nawn lo ve, ei pen picinga khapsa gam nuam a zuan dingte hi hi. Halleluiah! Tua tuni-in ah kisekna sung panin, kisekna sung panin guallel hi peuhmah lo a gualzo khinte hi ta. Nawi tui bek hi nawn lo, saguh bawk zong a kheuh theite, saguh bawk zong a ne theite hi ta hi hang. Praise the Lord. Halleluiah. Tua tuni-in nawi tui bek i gingin leh hi thei nawn lo. Nawi tui bek a nete pen naungek ci mawk ahi ve. Tua manin nang le kei pen upna lamah a picing khangham, khangham dinmunah a tung khinte hi hang. I tun nai le, i tun nai kei le tua mun i tun theih dongah tuni-in ah a kung lam zuanin tangtakin tai ding hi hang. Praise the Lord. I tun nadingin ah a kung lam zuan tangtakin tai ding hi hang. Hih munah ci ahi ve. Philippi a lian 3 neu 24, a kung lam zuanin tangtakin ka tai hi ci. Tua ahih ciangin hih nawi tui nekna bek panin ah ei pen kal khat kal nih i buk mun i khan kul, i puanbuk i zal kul hi. Praise the Lord. Halleluiah. A picing lamah khapsa gam nuam zuan dingin a thakin Topa nang a thakin ah hong hopih la thupha hong pia ta hen. A kituakin praise the Lord. Hei halleluiah, hei halleluiah. Tha ngah ing ei. Tha ngah zel ing ei. Tua ahih leh tua nawi tui nekna pan i pen theih nadingin, nawi tui nekna panin ah a ham zong i nek zawh nadingin, an ham zong nakpi takah gilvim ah i nek zawh nadingin bang kisam hiam cih leh, Kolose a lian 2 a neu 7. Ama sungah zung thuk kha unla, na upna uh khauhsak semsem un. Praise the Lord. Ama sungah zung thuk kha dingin ah i upna khauhsak semsem ding. Amen. Khangno kikhop hi lele ci lo ding. Ko hong gen mai leng, ko siate kikholhna sungah sia lampi ko hanghangsak kha e. Bang hiam cih leh Khangno kikhop hong thudon dih ve vua. Siate mah men pan ding hiang ci. Amah bang happy go a hang thei se lai ve. Tua hi cianga tuni inah khangno kikhop na pai leh tua nitak buppi pen nang zong khangno hi pah teh. Amen. Halleluiah. Den ban zong patung pen khangno hi mawk hi ve. Khangno ni a i vek a khangno hi lel. Nupite hun hong tun ciang nupite ni a i vekpi a nupi hi lel. Sunday school hong tun ciang Sunday school hi mang kai leuleu. Halleluiah. Nak thupi lua hi ei. Tua dana i lungsimte nga thei leng i tawldam le lai ve. I puak dan zang pah hi. Amen. Tun khangnote hun aih ca amau i, amau a dandan a zui ve. No lam bang a mial pian hia? Khangnote lungsim pek hi dan ahi ve. Amau a tul lai khit mi tong pai pia ca sang thei pah lel ding. Praise the Lord. Halleluiah. Tua hi ciang i hihna bangbang kithumang inah kithuzui lel leng phunphunte a bei hi lel vaw. Nang phun nawn ken kicih kisam nawn lo. Phun nawn lo, thukhun zong bawl kul lo. Kithumangin kizui diamdiam leng, diamdiamin pai peuh leng phunnawina khawng a bei kingkeng hi lel lai ve. Praise the Lord. Halleluiah. Tua mah tuninah hih thute cikteng lungngai ding hiang. Philippi a lian 1 neu 10 na sim ciangin Khrist ading bekin a nungta ka hi hi ci sawltak Paul in. Khrist ading bek nungta ahih leh bang hangin leitung nate lingte kidodosak hiam? Suangtum suangneute, theprekte, ling le suangte bang hang kidodosak hiam? Khrist ading bek nungta ahih manin tuninah leitung nate pen nin them bang le i ngaihsut ding kisam ahi ve. Leitung lam bang gen le hang i gen ding tam hi, tu lai huih nun. Lungmuan om peuhmah lo hi. Kei a dang hong gen kei ning inah a dang gen lo ding kai ve. Tua September kha kua khat khat maw, kua khat khat ang tun ni ken TV tawm khat na en kha lak kai ve. A bul pana ama hong cik et vang, hong cik lah bilbel aih cianga ka et them cik khat bang hiam cih leh ka lungsim sukha lua. Ko ka vanleng uh pen kihijack ta ahih mana ka suahtakna ding om nawn lo hi. Zi neite na a pasal hopih kap ngekngek. Pasal neiten zong a pasal hopih. Khat bang pen nupa kop, khat bang pen a papi zong teek ta, a zi zong teek ta. A nih vua hih dana khut kilen cinten, kipom cinten, a nih vua kap ngaungau. Ko pen mi tua zahte si ta ding cih pen amau tun a cawng ciamang ci ni, a sanggam teng uh nu zong a hopih om. Cina hi peuhmah lo, ciluangna hi kilkel lo. A vanleng uh kihijack hi mawk ahi ve. Tua pen a bul pana hong lak ahih cianga amau a migiloten tempo dimdem ahih ciang maw, 2001 kum ahi ve. Tua inn sang nih a kikap taih, a kitaih tung. Tua pen a handbag uh amau temta pen puasim kingkeng mawk ahih cianga vanleng sung lut diamdiam. Vanleng ah zong Manayate nungakte khawng nek theih khawng hawm e. Suji khawng, moh khawng amau zong ne kei. Bang ne kei inah amau pen pa taka om mawk ahi ve. Cianga a vanleng leng ta, leng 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 ta. Sawt lo khata amau mitmei kipia. Tua cianga thak khata hong ding uh. A handbag uh a tem hong dokkhia tuak uh. Mi li pha ahi ve. Mi li pha thak khat thu a, a ngawng, elo, a lu uh ah dialsan gak lian. Dialsan hen lian uh. Vanleng hawl pen nih ahih cianga vanleng kawngkhak hong phei. Vanleng nih pen, vanleng hawl nih pen khat tuak, khat tuak, a gawlgui atsat pah lian. Atsat pah, a vanleng hawl tutna nuai-ah kai phei tuah sial lian. Tua ahih cianga mipite in tua huging za om thei nawn lo. Amau vanleng hawl nih pen hong leng phei, mipi khempeuh dai, awng lo, pau lo hi lian. Ka ngaihsut ciangin ah, a ciluangna lah hi peuhmah lo. Cidam sinsen a sih ding cih pen amau nak tel lo mahmah ta. Ling keuhkeuh, kisan keuhkeuh uh hi. Tuni-in ah dam lo mawkmawkin a kisi panpan hi cih pen ngaihsun kha ken. Ciluangna ahi peuhmah lo, dam sinsen hi zong nang pen sih theihna a maingat na hih lam a thakin ah hong phawksak nuam ing. Tua ahih a na nuntak tantan a hun om lai-in ah, tuni-in na pa kiang thupha dawh le na nu kiang thupha dawh sin. Na kisik kei ding hi. Nang duh bang hi loin na nu duh bang an lim bawl sin. Nu thupha na sang ding hi. Pa thupha na sang ding hi. Halleluiah. Khut beng na tawh kipsak ding ne. Praise the Lord. Halleluiah. Tua in pen ka lungsim hong khei mahmah hi ve. Oh, hi mawk. Hi mawk ei maw taw. Inn pan cina amau hong zin hi peuhmah lo. A cidam sinsen, gelna kician mahmah tawh milian mihau vive hi lai. Mi thupi vive zong hi mai kha ding uh. A hiang hakte ta mah, cidam sinsen mah sih ding a maingat cih pen kithei ta. Ciangah a van, amah zong a vanleng lah hi dan a leng ziahziah ta i ciah kilok siahsiah. A tawpna te inn sang phu phei. Amau zong kikah ngaungau mawk hi. U le nau, hih leitung pen tua bang peuh hi mawk hi. Hih leitung pen tua bang peuh hi mawk hi. Khua khat ak leu cin, hiah ei biakinn a bel om kei ei. Inn kham lam khawngah khua khat leu cin mangmom in pankai bawl ahi ve. Mangmom in khau phan thei ve. Tua ciang mangmom i khau phanna bangah leitung pen a om lel ahi hi. Tua ahih man ni khat bekbek in ah a paimang thei hi hang. Mual a liam thei hi hang. Tua tuni in ah Jacob in ah a u thupha khempeuh a san theihna, a pianna nu Rebekah thu mang ahih manin ah thupha a buk a bek in ah nam giat bang a ngah hi mawk hi. Hih thupha i ngah theih nadingin ah tuni in ah khelhna na neih leh zong, pau khelhna na neih leh zong, na nu tungah, na pa tungah a hun lai-in thum in. Pa aw ka khial hi, nu aw ka khial hi ci-in ah thum in. Na nu'n thupha hong pia leh, na pa'n thupha hong pia leh, tua pen lian mahmah hi. Halleluiah! Halleluiah! Tun khangnote tun mawtaw hong hawl kei ta ding le uh, na zong sem kei ta ding. A na pate uh dotbawl hamtang un, na nute dotbawl hamtang un. Hawhna khat peuhpeuh, vai khat peuhpeuh na neih uh teh, na nu na pate uh ko tangtang ding. Tua pen na thupha ding uh hi. Halleluiah! Kei tuni nau tuang kinawh thawi lua. Ka nasepna uh zing tungah kuan din ka ngen ci, zing tungah va kuan hong tung. Bang vai om hia ci. Sia Khualpu, a khat hi ve ong aw ci. Eng kinawh thawi lua. Tua hi leh mawtaw dam hawl vo maw. No na sisan uh hat mawk ahih teh. Thu zong la ngen man nawn khang in ah mawtaw dam hawl un. Cidam takin ah hong tung kik un ci-in ah thupha paih kai ve. Thu i nget khop man kei leh thupha kipaih ding. Tua pen thupha lian hi pah hi. Kam khum kipaih ding. Kam hoih kinutsiat ding. Halleluiah! Halleluiah! Tua ahih man tuni in ah ki-it ding pen hanciam mahmah ding. Kei bang tua kua khatkhat vai, 2001 a tua piahtana thu ka etkhak ciang maw, ka lungsim pen ka laisai a beisa a, pau ziauziau a ka omnate, ka zi ka ta khawng zong khat veivei a tai thei a ka omnate cih khawng a kuamah dot lo a kei kisik gawp e. Kei kisik gawp kai ve. Halleluiah! Tuni in ah kipuahpha ding hi hang. Kibawl hoih ding hi hang. Praise the Lord. Halleluiah. Nang duh bang hi mawkmawk lo. Na bawl ding pa i duh bang an lim, an lim vaihawm ding hi hang. A om kei leh zong hih takah gam sungah va pel in ci. A hiang a nu hai lo mawk ahih ciangin inn nuai-ate mansak hi lel ahi ve. Tua ahih manin ah a gamla a nai-ah tuni-in ah nakpi takin ah hih mehlim thupha dawhna tawh kisai-in a hang le a thupi a mong penpen bang hiam cih leh thumanna hi. Thu mang kei leh vai lap lo ding. A ngah ding thupha khempeuh tan ding, buaksuah ding. Amah hih Esau pen a kamsia limlim cih zong hi tuan lo-in ah, a nu in a pai lai pek pan a kitawng kilai kibuan ahih ciangin Topa kiangah pai-a a dot ciangin Topa in a gen ahi ve. Tua ahih ciangin kikhel thei lo ve. Na sungah minam nih om. Amau gel pen kikhen ding. Khat sangin khat hat zaw ding. A u zaw in a nau zaw na sem ding ci hi mawk ahih ciangin Pasian kammal ahih ciang kikhel thei lo hi. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian kammal a kikhel thei lo mah bangin na nu a khasiat leh na pa a khasiat leh haksa mahmah hi. Thupha pen balteh tungah sun bangin ah talsuak thei hi. Tua ahih manin ah na nu lungkimsak in, na pa lungkimsak in. Tua hileh na nu thupha, na pa thupha sang bek tham loin leipi vanpi a bawl Pasian thupha zong na sang lai ding hi. Praise the Lord. Halleluiah. A kituak in. Hei ha, halleluiah. Tua ahih manin ah kei duh bang an lim hong bawl in. I pawlpi ah i kimakaihna om cit diam ciat hi. Na makaite uh lungkim nadingin na bawl in. A lungkim nadingin na kipia in. Media-te makaite nungzui ding. Music-te in music makaite nungzui ding. Worship-te in worship makaite nungzui ding. Khangnote, khangno makaite, khangnote in zui ding. Pawlpi tua bang dan in ah i department ciat ah makaite nungzuih siamna pen an lim bawlna hi pah hi. Halleluiah. Praise the Lord. Tua ahih manin ah kei deih bang hi lo. Tua ahih manin ah an ne ding pa i deih bang an lim bawl pen thupi hi. I genna sunsun vekpi tanciat a dingin ah a nungta Jesu sia dingin sathau nih sak thupha hong piaksak ta hen. Ka lungdam rei, praise the Lord. Hun khempeuh ciang meh khut ap kik ni.